With utmost respect, may now request the Honorable Chief Minister of Kerala and an able statesman, Sri Pinarayi Vijayan, to address the esteemed gathering. കേരളത്തിന്റെ പ്രിയങ്കരനായ മുഖ്യമന്ത്രി ശ്രീ പിണറായി വിജയൻ അവരുടെ വിശിഷ്ട സാന്നിധ്യം ഏറ്റവും സന്തോഷകരമാണ്. സദസ്യരെ സംബോധന ചെയ്യുവാൻ അദ്ദേഹത്തെ സ്വാഗതം. സഹോദരി സഹോദരന്മാര്, 4,000 കോടി രൂപയുടെ മുടക്കുമുതലുള്ള പ്രോജക്റ്റുകൾ ഉദ്ഘാടനം ചെയ്യുന്നതിനായി നേരിട്ടെത്തിയ പ്രധാനമന്ത്രി നരേന്ദ്രമോദിജിക്ക് കേരളത്തിൻ്റെതായ നന്ദി ആദ്യമേ തന്നെ രേഖപ്പെടുത്തട്ടെ. കൊച്ചിൻ ഷിപ്പ്യാർഡിൻ്റെ ഡ്രൈ ഡോക്കും അന്താരാഷ്ട്ര ഷിപ്പ് റിപ്പയർ ഫെസിലിറ്റിയുടെയും IOCL LPG ഇറക്കുമതി ടെർമിനലിൻ്റെയും ഉദ്ഘാടനമാണ് ഇന്നിവിടെ നടക്കുന്നത്. ഇതിൽ പങ്കെടുക്കാൻ കഴിഞ്ഞതിലുള്ള സന്തോഷം ആദ്യമേ തന്നെ രേഖപ്പെടുത്തട്ടെ. 4,000 കോടിയിലധികം രൂപയുടെ പദ്ധതികൾ കേരളത്തിൻ്റെ മണ്ണിൽ നിന്ന് രാജ്യത്തിനാകെ സമർപ്പിക്കപ്പെടുന്നുവെന്നത് നാടിനാകെ അഭിമാനകരമായ കാര്യമാണ്. ഇവിടെ കാലത്തെത്തിയപ്പോൾ ഈ ഡ്രൈഡോക്കിലും അന്താരാഷ്ട്ര ഷിപ്പ് റിപ്പയർ ഫെസിലിറ്റിയിലും 2,000 വീതം ആളുകൾക്ക് പുതിയ തൊഴിൽ ലഭിക്കാനിടയുണ്ട് എന്നാണ് പറഞ്ഞത്. അപ്പോൾ മൊത്തം 4,000 പേർക്ക് തൊഴിൽ ലഭിക്കുന്ന ഒരു പദ്ധതിയാണ് ഈ രണ്ട് പദ്ധതികളും എന്നതാണ് മനസ്സിലാക്കുന്നത്. വി ആർ ഡിലൈറ്റഡ് ടു ഹാവ് ദ ഓണറബിൾ പ്രൈം മിനിസ്റ്റർ ശ്രീ നരേന്ദ്രമോദിജി ഇൻ അവർ മിഡ്സ്റ്റ്. അറ്റ് ദ ഔട്ട്സെറ്റ് ലെറ്റ് മീ എക്സ്റ്റെൻഡ് എ വാം വെൽക്കം ടു ഹിം ആൻഡ് റീഅഫേം കേരളാസ് കമ്മിറ്റ്മെന്റ് ടു ദ ഓവറോൾ ഡെവലപ്മെന്റ് ഓഫ് അവർ കൺട്രി ബൈ പ്ലേയിങ് എ സപ്പോർട്ടീവ് റോൾ ആസ് ദ ഹോസ്റ്റ് സ്റ്റേറ്റ് ഇൻ മെഗാ പ്രോജക്ട്സ് സച്ച് ആസ് ദീസ്. രാജ്യത്തിൻ്റെ പൊതുവായ വികസനത്തിൽ കേരളം നൽകുന്ന മികച്ച പിന്തുണയുടെ ഉദാത്തമായ ദൃഷ്ടാന്തം കൂടിയാണിത്. മേക്ക് ഇൻ ഇന്ത്യയിലെ അവിഭാജ്യ ഘടകമായി മെയ്ഡ് ഇൻ കേരള മാറുന്നതിൻ്റെ മറ്റൊരുദാഹരണവും കൂടിയാണിത്. മെയ്ഡ് ഇൻ കേരള ഉൽപ്പന്നങ്ങൾ ഇന്ന് ഇന്ത്യയിൽ മാത്രമല്ല ലോകത്താകെ ശ്രദ്ധ ആർജിക്കുകയാണ്. ISRO വിജയകരമായി വിക്ഷേപിച്ച Chandrayaan-3 മിഷനിലും ആദിത്യ മിഷനിലും കേരളത്തിൽ നിന്നുള്ള നിരവധി വ്യവസായ സ്ഥാപനങ്ങൾ പങ്കാളികളായിട്ടുണ്ട്. Chandrayaan-3 മിഷനിൽ കേരളത്തിൽ നിന്നുള്ള 6 പൊതുമേഖലാ സ്ഥാപനങ്ങളും 20 MSME സ്ഥാപനങ്ങളുമാണ് പങ്കാളികളായത്. ആദിത്യ മിഷനിലാകട്ടെ കേരളത്തിലെ 4 പൊതുമേഖലാ സ്ഥാപനങ്ങളാണ് പങ്കാളികളായത്. കേരളത്തിന് അഭിമാനിക്കാൻ വകയുള്ളതാണിത്. Chandrayaan-3 ഉപയോഗിക്കപ്പെട്ട 41 ഇലക്ട്രോണിക്സ് മൊഡ്യൂളുകൾ നിർമ്മിച്ചു നൽകിയത് നമ്മുടെ കെൽട്രോണാണ്. KMMLൽ നിന്നുള്ള ടൈറ്റാനിയം സ്പോഞ്ച് ഉപയോഗിച്ചുണ്ടാക്കിയ അലോയ്കളാണ് ബഹിരാകാശ പേടകത്തിലെ ക്രിട്ടിക്കൽ കമ്പോണൻസ് ഉണ്ടാക്കാൻ ഉപയോഗിച്ചത്. ടൈറ്റാനിയം, അലൂമിനിയം ഫോർജിങ്ങുകളും മറ്റനുബന്ധ ഉപകരണങ്ങളും നിർമ്മിച്ച് നൽകിയത് സ്റ്റീൽ ആൻഡ് ഫോർജിങ്സ് ലിമിറ്റഡാണ്. ആവശ്യമായ സോഡിയം ക്ലോറൈറ്റ് ക്രിസ്റ്റലുകൾ ലഭ്യമാക്കിയത് TCCയാണ്. ആവശ്യമായ മെഷീൻ കോമ്പോണൻസ് നിർമ്മിച്ച് നൽകിയത് KALഉം സിഡ്കോയുമാണ്. ഇന്ത്യയുടെ ആദ്യ സൗര പര്യവേക്ഷണ ഉപഗ്രഹമായ Aditya-L1 വിക്ഷേപിച്ച PSLV റോക്കറ്റിൽ കെൽട്രോണിൽ നിർമ്മിച്ച 38 ഇലക്ട്രോണിക് മൊഡ്യൂളുകളാണ് ഉപയോഗിച്ചത്. ഇതുകൂടാതെ ദൗത്യത്തിനാവശ്യമായ വിവിധതരം ഇലക്ട്രോണിക്സ് മൊഡ്യൂളുകളുടെ
ടെസ്റ്റിംഗ് സപ്പോർട്ടും കെൽട്രോണാണ് നൽകിയത്. റോക്കറ്റിൻ്റെ വിവിധ ഘട്ടങ്ങൾക്കുള്ള ഫോർജിങ്ങുകൾ തദ്ദേശീയമായി വികസിപ്പിച്ച് നൽകിയത് SIFL. മിഷൻ ആവശ്യമായി വന്ന 150 മെട്രിക് ടൺ സോഡിയം ക്ലോറൈറ്റ് ക്രിസ്റ്റലുകൾ ലഭ്യമാക്കിയത് TCC. റോക്കറ്റിൻ്റെ സാറ്റലൈറ്റ് സെപ്പറേഷൻ സിസ്റ്റത്തിനാവശ്യമായ വിവിധ തരം ഘടകങ്ങൾ ലഭ്യമാക്കിയതാകട്ടെ കേരള ഓട്ടോമൊബൈൽ ലിമിറ്റഡാണ്. ഇങ്ങനെ ഇന്ത്യയുടെ യശസ് അക്ഷരാർത്ഥത്തിൽ വാനോളം ഉയർത്തുന്നതിൽ കേരളത്തിലെ വ്യവസായ സംരംഭങ്ങൾ, പ്രത്യേകിച്ച് നമ്മുടെ പൊതുമേഖലാ സ്ഥാപനങ്ങൾ വലിയ പങ്കാണ് വഹിക്കുന്നത്. അതിൻ്റെ മികച്ച ഉദാഹരണമാണ് കൊച്ചി വാട്ടർ മെട്രോക്കായി ഈ കൊച്ചിൻ ഷിപ്പ്യാർഡ് തന്നെ ഉൽപ്പാദിപ്പിക്കുന്ന അത്യാധുനിക പ്രകൃതി സൗഹൃദ ബോട്ടുകൾ. അവയുടെ രൂപകൽപ്പനയിലും നിർമ്മാണത്തിലും വാട്ടർ മെട്രോയും ഷിപ്പ്യാർഡും നല്ല നിലയിൽ സഹകരിച്ചിട്ടുണ്ട്. പൊതുമേഖലാ സഹകരണത്തിൻ്റെ ഉദാത്ത മാതൃകയാണത്. അതുകൊണ്ട് തന്നെ ഇന്ന് അവയെ തേടി ഇന്ത്യയുടെ മറ്റു സംസ്ഥാനങ്ങളിൽ നിന്ന് വരെ ആവശ്യക്കാർ എത്തുന്നുവെന്നത് കേരളത്തിന് അഭിമാനകരമാണ്. കൊച്ചിൻ ഷിപ്പ്യാർഡിലും IOCL ഇന്ന് ഉദ്ഘാടനം ചെയ്യപ്പെടുന്ന പുതിയ പദ്ധതികൾ രാജ്യത്തിൻ്റെ ആകെ പുരോഗതിക്ക് വഴിവെക്കട്ടെ എന്ന് ആശംസിക്കുന്നു. രാജ്യത്തിൻ്റെ പുരോഗതിയിൽ കേരളം വഹിക്കുന്ന പങ്കിനെക്കുറിച്ച് കേരളീയർക്കാകെയുള്ള അഭിമാനം രേഖപ്പെടുത്തിക്കൊണ്ട് എല്ലാവർക്കും അഭിവാദനങ്ങൾ അർപ്പിച്ചുകൊണ്ട് അവസാനിപ്പിക്കുന്നു. ബഹുമാനപ്പെട്ട മുഖ്യമന്ത്രിയുടെ വാക്കുകൾക്ക് നന്ദി. The people of Kerala are genuinely indebted to the Honorable Prime Minister for blessing us with projects worth 4,000 crore rupees. Before we proceed with the inauguration, let's take a moment to gain insight of the 3 major infrastructure projects worth 4,000 crores in the state that will be inaugurated today. We have a short video on these projects. Kindly watch the screen. India, in pursuit of a future of accessible and affordable energy for every citizen, is implementing progressive initiatives and supporting novel infrastructure, which aligns with the visionary goals set by our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi. Aatmanirbhar Bharat banane ke liye, Bharat ka energy independent hona, samay ki maang hai anivarya. In perfect harmony with these strategic endeavors, and to ensure a steady supply of LPG for millions of households and businesses in the states of Kerala and Tamil Nadu, Indian Oil's modern LPG terminal has been commissioned in Kochi at an investment of ₹1,200 crores. The terminal has generated approximately 3.7 lakh man days, and when operational will reduce more than 18,000 tons of carbon dioxide emissions per year. Today, our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi has inaugurated the Kochi LPG import terminal for the service of the nation. India's maritime sector has long been a driving force behind the nation's economic growth. With a coastline spanning over 7,517 kilometers and more than 200 ports, we hold a strategic position along the world's busiest trade routes. We have focused our efforts on revolutionizing logistics. We hold a strategic position along the world's busiest trade routes. We have focused our efforts on revolutionizing logistics. Through transformative initiatives like Sagarmala and the Prime Minister's Gati Shakti National Master Plan to create a multimodal logistics network to enhance efficiency. As per the recent World Bank's Logistics Performance Index report, India has moved up to 22nd rank in international shipments in 2023, from the 44th rank in 2018. Today, our average container dwell time is much better than advanced countries such as USA and Germany. Our turnaround time of 0.9 days
is better than Canada, Australia, Germany and USA. Under the visionary leadership of our Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi, India's maritime sector has seen unprecedented growth in the last 9 years. Inland waterway traffic has grown an astounding 1,731%. Capacity of ports has doubled. Number of Indian seafarers have more than doubled. Number of sea cruise passengers have tripled. बीते एक दशक में भारत के मेजर पोर्ट्स की कैपेसिटी डबल हो चुकी है. पोर्ट कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए हमने हजारों किलोमीटर की नई रोड्स बनाई हैं. सागरमाला प्रोजेक्ट से भी हमारे कोस्टल एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत किया जा रहा है. ये सारे प्रयास एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और ईज ऑफ लिविंग को कई गुना बढ़ा रहे हैं. टुडे भारत सरकार इज गिफ्टिंग टू द नेशन प्रोजेक्ट्स वर्थ मोर देन 4,000 करोड़ रुपीस बाय द मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स शिपिंग एंड वाटरवेज. द न्यूली कंस्ट्रक्टेड अल्ट्रा लार्ज वर्ल्ड्स फर्स्ट स्टेप्ड ड्राई डॉक एट द कोचिन शिपयार्ड exemplifies the transforming prowess of India's shipbuilding and repair industry. It would make CSL the preferred choice for building and repairing large vessels like LNG ships, Suezmax and Capesize vessels, large dredgers, green and autonomous ships, offshore oil rigs and large aircraft carriers. Another project inaugurated today, the International Ship Repair Facility, ISRF, is the largest ship repair facility in India, which will position Cochin Shipyard among the top ship repair giants in Asia. Strategically located, the facility will also provide the much-needed rapid turnaround time for Indian naval vessels, requiring operational and planned refits. The facility has workstations, a ship lift system with a total lift capacity of 6,000 tons, and a 1.4 kilometer berth. ISRF will open its doors to over 2,000 maritime professionals with direct employment and additional opportunities rippling across linked sectors. Cochin Shipyard Limited, with its futuristic infrastructure, proudly marches ahead to be one of the finest shipbuilding and ship repair companies in the world. Together, inspired by Make in India and Atmanirbhar Bharat initiatives of the government, and steadfastly guided by the game-changing Maritime Amrit Kal Vision 2047 of our Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi, we stand as proud contributors to an unstoppable success story called Bharat.